So ayun, magandang gabi sa inyo dyan sa Pilipinas mga ka-tips. Ito nga po pala ulit si Mr. Noray. So, dahil na late ako nagising, ito po ang dinner ko ngayon, din ako nakapag-prepare. Meron akong oatmeal at saka yung leftover ko na chicken. Pinaresan ko ng dalawang bread na leftover ko kanina. So yun yung aking dinner for tonight. So samahan niyo po ako. Tara, kain tayo. Well, dahil nagising na ako mga 5:30, so alanganin. So 30 minutes na lang po yung preparation ko, kaya nagmadali na ako maligo. Tapos yan, ininit ko lang yung chicken na tira ko, tapos sinamahan ko ng konting ng oatmeal para at least meron naman akong panlaban bago dumuti. So well, sulit naman po, and ayun, sobrang sarap ng kain ko, di ba? Tara, samahan niyo akong kumain. Wala akong kasabay kumain. Sana all lagi may kasabay. So guys, swerte po ninyo yung may mga makasabay kumain. Kami dito mga OFW, sanay na kami kumain mag-isa, matulog mag-isa, maligo mag-isa, charot. Kaya doon sa may mga kasama dyan, lagi nyong pahalagahan yung yung pamilya nyo, okay? So ayun po, habang kumakain ako, chat din, check ng Facebook habang ako'y malilate na talaga. So ayun lang po, maraming salamat. Nakasurvive na tayo ng day 3, tomorrow is day 4. Thank you. তুমি দিয়েছে আমি প্রশ্ন সম্মুখীন প্রশ্ন আমার তাই ফার্স্ট প্রশ্ন হবে তোমার ফার্স্ট যারা মোবাইলে তুলছে তাই যে মোবাইল দিয়ে তুলছে দেখি পিছন ও গিয়ে দিচ্ছে আমাদের আর ওকে বলছে যে মাত্র তাই ছাড়া আর আমি ছাড়া আর কেউ জানে না বুঝলে কিছু দিয়ে দুটো তারপরে দিচ্ছি বাচ্চা দিতে আসতে না না মানে আমাদের বউর কথা বলে তুমি এই সবজিগুলো তাইলে দিও না আবার গেলে তো সবজি কেন পেয়েছে এখানে নুন আমাদের দিও না নুন আমাদের প্রশ্নের মুখে নেই নুন আমাদের বলুন তাই দেখি তার শুধু নুন আমাদের এই দেখে সুবিধা Late kasi ako nagising kaya hindi ako nakapag-prepare na food. वो कितना हाँ ठीक है ठीक है ठीक है मंगलवार जाएगी मंगलवार जाएगी mana mau ini baru gue situ udah kulit ya situ kamu apa ya aku ya kau dah ya jadi dong dia masalah bagus pada kulit ini main foto kulit tuh ya bapak sih malah kerja kayo marami na baro ya kung sabihin di na talaga gusto baro ya nah ya itu naman mobile degi na kapag kita ayos ya tawag ayos mission na memang gak sih ya mari kucing gua kita lagi di jalan una vita ne vedo io buono vita malah vita di altro bombo baru din sekali lala ulo ke baru wah kan mana
Solve. Meron pa ako. Lindon. Ayun, doon. Saan si Lindon? Maliit lang yun, hindi ko pa makita. Nasa ka kaya yun? Oh, wala na. Wala na si Bunso. Doon. Hal-hal. So guys, ayahanin na ako. Kaya mamaya ako lang kakainin. Kaya ako mamaya. Ayun lang po. So for more video, subscribe. Salamat.